Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share ʻetau channel pea ke subscribe mai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke hoko atu pē ʻene talanoa ko ē ʻa e ʻuhinga hono faingataʻa kiate kitautolu ke tau tui ki he Tohi Tapu. Manatu ko ʻetau ʻilo ki he ʻOtua, tau ʻilo tautolu ʻi he fakahā mai ʻe he ʻOtua ia ʻe ia. Manatu ki he folofola ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū kia Pita hala ki Sesalia Filipai, talaange ko ē ʻe Sīsū, ʻe Pita kia Sīsū, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea folofola leva ʻa Sīsū ki ai, naʻe ʻikai ko e kakano mo e toto, Pita, naʻa ne fakahā kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e meʻa ki he ʻilo ki he ʻOtua ia, kuo pau ke fakahā mai ʻe he ʻOtua ia ʻe ia ia. Pea tau fakafetaʻi ko e Tohi Tapu kātoa, meia Sēnesi kia Fakahā, ko e fakahā mai ia ʻe he ʻOtua ʻa ia ia kiate kitautolu. ʻA ia kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he finangalo ʻo e ʻOtua, lau hoʻo Tohi Tapu. Ka ko ʻetau talanoa ki he faingataʻa ko ē ke tau tui ki he Tohi Tapu. ʻOsi fakahinohino pē Tohi Tapu kiate kitautolu e ngaahi meʻa ʻoku taau ke tau fai. Ka ʻoku faingataʻa kiate kitautolu ē ke tau muimui ki he ngaahi meʻa ko ē. ʻOku ou fakamatala atu eni e ngaahi meʻa hangē ko e fakasōtoma, ʻoku afe ki ai e siasi he ʻaho ni, ʻa e faifekau mo e malanga ʻa e kau fefine, ʻa e talanoa ʻa e kahoa kula, talamai ʻe he Tohi Tapu ko e meʻa ke ʻai, ko e ʻai ʻa e tata, pe ko e veili he ʻulu ʻo e kau fefine, 1 Kolinitō vahe 11, ko e meʻa naʻe fai ʻe he muʻaki siasi. ʻIkai ngata ai, ko e kau tangata siasi, totonu ke tau tuʻu ʻo taki ʻi he lotu hūfia. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku taau mo kitautolu ke lotu taʻetuku. Totonu ke tau moʻui ko hotau ko e kakai moʻui faʻa lotu. ʻOku lahi e ngaahi meʻa, ka ko e talanoa ki he ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai ke tau tui ki he Tohi Tapu. Naʻa tau talanoa atu heʻetau polokalama kimuʻa, ʻo tau pehē, ko e ʻuluaki ʻoku luisino e vale ʻo hotau loto, ko hono ua ʻoku lolomi, tau lolomi ʻaki e moʻoni ʻetau ngaahi angahala, pea ko hono tolu ʻoku tau tōʻohi ke tui. Ko hono fā, tau fehiʻa ki he maama, koeʻuhi he ʻoku tau saiʻia tautolu heʻetau ngaahi ngāue kovi. Talanoa eni kia Sīsū ʻi Sione vahe 3 veesi 19 ki he 21, pea ko eni ʻa e fakamaau, kuo hoko mai ʻa e maama ki māmani, pea ʻofa ʻa e kakai ki he poʻuli ʻo ʻikai ki he maama, he ko ʻenau ngaahi ngāue naʻe kovi. He ʻilonga ʻa ia ʻoku ngāue kovi, ʻoku ne fehiʻa ki he maama, pea ʻoku ʻikai te ne haʻu ki he maama, naʻa ʻilonga ʻene ngaahi ngāue. Ka ko ia ʻoku ne feia ʻa e moʻoni, ʻoku ne haʻu ki he maama, koeʻuhi ke eʻa ʻene ngaahi ngāue, he kuo fai ia ʻi he ʻOtua. So ko e ʻuhinga pē ʻoku tau faingataʻaʻia he tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku haʻu ia mo e maama, ka tau saiʻia pē tautolu he poʻuli. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau saiʻia pē tautolu ke fai, tau hanga pē tautolu ʻo fakatonuhiaʻi e poʻuli, ʻo lau pē ko e maama. ʻOku hangē ia ko e ulo mai e fuʻu laʻā ia ka tau kuikui kitautolu, pea tau pehē, ʻō, ko fē koā e maama? Tau kuikui kitautolu, ʻikai ke tau fie fakaʻā hotau mata ke tau mamata ki he maama ko ē e fuʻu laʻā. Tatau mo e Tohi Tapu, ko e Tohi Tapu e fuʻu laʻā. Ulo mai ʻiate kitautolu, kuikui kitautolu, ʻeke holo pe ko fē koā e maama ko ia. Ko hono nima, ʻoku mālohi ʻiate kitautolu e anga fakakakano. Pea ko e ʻuhinga ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻoku tau fakakaukau pē kitautolu ko ʻetau ngaahi fiemaʻu fakalaumālie ʻe fakaai ʻaki hotau kakano. Hangē ko ʻetau ongoʻi ʻoku fiekaia hotau laumālie, tau ongoʻi ʻoku tau hohaʻa, tau pehē tautolu ʻe fakaai ʻaki e konā, mo e faitoʻo konatapu, mo e feʻauaki. Haʻu ko ē ki he siasi, pehē ʻe he siasi ia ko e meʻafua e moʻui fakalaumālie ʻa e siasi, ko e misinale ʻa e siasi. Sio, pea pehē ʻe he faifekau ia ko e meʻafua ʻene ngāue fakalaumālie ko ʻene langa ʻo ha fuʻu falelotu. Sio, tau hanga tautolu ia fuʻu mālohi fakakakano ʻetau moʻui, tau fakakaukau kitautolu ia ko e ngaahi meʻa. ʻOku ʻi ai pē ke fakakaukau ko ē, ko e meʻafua ʻeku ngāue ko e tokolahi e kakai ko ē ʻoku ou pukepuke ko ē ke ʻalu meiate au mei heʻeku siasi. Sio, tau meʻafua ʻaki ʻe kitautolu tokua. ʻA ia ʻoku tau hanga tautolu ʻo meʻafua ʻaki e ngāue fakalaumālie ʻa e meʻa fakakakano. He ʻoku kei mālohi ʻiate kitautolu ia ʻa e anga fakakakano. Pehē leva ʻe Paula, ko e meʻa ko eni ʻoku mau fakamatala ki ai he kosipeli. Ko ʻene lau eni. ʻA ia ʻoku mau fakamatala foki ai, kae ʻikai ʻi he ngaahi lea ʻoku ako mai he poto ʻo e tangata, ka ko ia ʻoku ako mai he Laumālie, ʻo mau fakaʻuhinga meʻa fakalaumālie ki he kau fakalaumālie. Ka ko e tangata ʻoku anga fakakakano, ʻoku ʻikai te ne tali e ngaahi meʻa ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, seuke, ko e koto vale kiate ia, pea ʻoku ʻikai te ne ala tali koeʻuhi fakalaumālie hono ʻiloʻi. Sio, ko e ngaahi meʻa ia ʻo e laumālie, ʻoku ʻilo fakalaumālie. Pea ʻoua te ke ofo, faingataʻa ki he kakai ke nau tali e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai ʻe he Tohi Tapu. Ko hono ono, kuihi ʻe he tēvolo e moʻui ʻa e kakai kotoa pē. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku mahino ʻiate kitautolu, ʻoku ulo atu e maama ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke tali ʻe he kakai koeʻuhi ʻoku lolotonga kuihi ʻenau moʻui ʻanautolu ʻe he tēvolo. 2 Kolinitō vahe 4 veesi 3 mo e 4, pea kapau ʻoku moʻoni ʻoku pulonga ʻemau kosipeli, ʻoku lōnga pē e kakai fakatau ki mala, ʻa kinautolu ʻoku moʻoni ai e meʻa, kuo fakakui ʻe he ʻOtua e tuʻu ko eni ʻa e tamai ʻo e kau taʻetui, koeʻuhi ke ʻoua naʻa huluʻia ʻe he ulo mei he kosipeli ʻo e lāngilangi ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e fuʻu pulonga ko eni ko e fuʻu pulonga matolu moʻoni. Mou ʻiloʻi kāinga, ʻoku aʻu pē ki he tuʻunga ko eni, tau ō tautolu ia ʻo sio ki he folofola ʻilo ʻoku mahino. Pea tau toe siosio pē, tau toe siosio pē, ʻo lele pē ʻo tau pehē tautolu, ʻō, mahalo ʻoku ʻikai ko e foʻi lea ia ʻoku ʻuhinga ko e meʻa. ʻŌ, mahalo ko e foʻi lea faka-Hepelū ia ʻoku ʻuhinga ki he meʻa. Tau toe hanga pē tautolu ʻo fusi e fuʻu pulonga, ʻalu pē ʻo fakapoʻuli tuʻu e meʻa ko ē naʻe tonu ke mahino kiate kitautolu. Ko hono fitu, ʻoku tau leʻei maʻu pē tautolu hotau telinga mei he moʻoni. Sio ko e ngaahi meʻa ʻoku ou tui ʻoku hoko ai, tau leʻei tautolu, tau fanongo tautolu ki he moʻoni, ka ʻoku tau leʻei koeʻuhi he ʻoku tau ilifia tautolu ki he kau taki e siasi. ʻOku tau leʻei pē, ʻoku tau pehē pē tautolu ko e tukufakaholo eni e siasi ʻoku tau nofo ai. Tau leʻei koeʻuhi ʻoku tau fakaʻamu pē tautolu ke manakoa kitautolu. Tau leʻei koeʻuhi ʻoku tau ilifia ko ʻetau, naʻa mole hotau lakanga pe mole ʻetau faifekau. Ngaahi meʻa pehē, ʻoku hanga he ngaahi meʻa ko ē ʻo leʻei hotau telinga mei he moʻoni. Fanongo ki he lau ʻa Paula ʻi he 2 Tīmote vahe 4, veesi 2 ki he 4, ke malanga ki he folofola. Faʻa fai pē faingamālie mo e ʻikai faingamālie, fakaʻilo hala, valoki, enginaki, ʻi he kātaki ʻaupito. Pea ʻaki e faʻahinga ako kehekehe, koeʻuhi ʻe faifai pea hoko ha kuonga ʻa ia he ʻikai te nau kātaki ʻa e tokāteline haohaoa, ka te nau fokotuʻuniu honau kau akonaki, fakatatau ki he ngaahi holi ʻanautolu, he veli honau telinga. Pea te nau leʻei honau telinga mei he moʻoni, ka nau tafoki ki he ngaahi talatupuʻa. Sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi. Ngaahi meʻa ko eni ʻoku leʻei pē hotau telinga ʻotautolu ki ai he ngaahi talatupuʻa mo e ngaahi meʻa pehē. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau fie fanongo kitautolu ki he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Fakaʻosi leva. ʻOku ʻi ai pē mo e afo ʻiate kitautolu ʻoku tau mālieʻia maʻu pē he meʻa ʻoku hala. Naʻa ku nofo ko ē ʻi Siaʻatoutai, ʻoku ou fanongo maʻu pē au ki he meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke faʻa saiʻia Siaʻatoutai he moʻoni, saiʻia nautolu he meʻa ʻoku mālie. Kapau ʻe ʻi ai ha foʻi meʻa ʻoku mālie, afe nautolu ki ai kae tuku e moʻoni ia. Tau pehē ko hotau natula, tau afe ngofua maʻu pē ki he mālie, ka tau liʻaki e moʻoni. Pea ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ʻa Paula ʻi he 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 12, naʻe pehē ko e taimi ko ē ʻe hoko ai ko ē e tangata ko ē ʻoku malaki lao, ʻe haʻu mo e fuʻu laumālie ʻuli ia meia Sētane. Pea ko ʻene meʻa eni te ne fai, ʻoku fai ʻaki e faʻahinga fakahekeheke kotoa pē ki he kakai ka ko e koto kākā. ʻIo, ʻoku fai ki he kakai fakatau ki mala ko e totongi ʻo e ʻikai te nau tali ʻa e ʻofa ki he moʻoni ke nau moʻui ai. Ko hono ō ia ʻo e fekau atu kiate kinautolu ʻe he ʻOtua ha feinga fakahē, koeʻuhi ke nau tui ki he loi, kae faifai pea fakamaau ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai tui ki he moʻoni, ka ʻoku nau mālieʻia ʻi he meʻa ʻoku hala. Sio, ke tau mālieʻia ki he meʻa ʻoku hala, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e fuʻu laumālie ke ne ʻofeʻi kitautolu mei he moʻoni. Sio, ʻikai ke u ofo ko e, sio ko eni kau ako Siaʻatoutai, nau afe maʻu pē nautolu mei he moʻoni. Fakatonuhiaʻi maʻu pē kinautolu ia ʻa e loi. Koeʻuhi ko e meʻa pē naʻa mau ako Siaʻatoutai. ʻOku ou fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻoku ou ʻilo e ʻOtua mo hono Laumālie ke ne fakahinohino. Te ne lava pē ʻo fai meʻa tatau kiate koe. Te ne lava toʻo e fuʻu pulonga ko eni ʻa e tēvolo, kae mahino kiate koe e folofola. Pea ne hanga ʻo ʻai hono Laumālie ki loto, ke fakavaivaiʻi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ke tatali e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua te ta ilifia taua ki he tangata mo e kau tukufakaholo mo e kau maʻu mafai, ka ta nofo pē taha he folofola ʻa e ʻOtua. Fai haʻata fakahinohino pea ta lea ai, pea ta ʻamanaki ʻe fakamamahiʻi mo fehiʻanekina kitaua, koeʻuhi ko hota ʻEiki. Hota ʻEiki huhuʻi ko ē naʻe fehiʻanekina pea kalusefai ʻi he fuʻu kolo ko eni ʻoku tau nofo ai, ʻa Sīsū Kalaisi. ʻEiki, tokoni mai kiate kimautolu. ʻĒmeni.